Bore da, anwyl gyfeillion. Mae'n braf bod yma efo chi. Ga i dal eich sylw chi yn arbennig at yr hysbys i wneud a adroddiadau crynno'r ymweliad esgobol. Oedd esgob David yn awyddus iawn i chi darllen hwnnw. Dwi'n siŵr bod chi'n gwneud bob wythnos. Ac i ddod â'ch sylw chi at y cyfarfod cynulleidfaol fydd yma yn y Gadeirlan dydd Sul 4 o Fae, dydd Sul nesaf, ar ôl yr gwasanaeth 11. Ac bydd hwnna, mae'n siŵr, yn gyfle i ddatrys yr adroddiad. Hefyd datganiadau cerdd dydd Iau. Ac yna, hefyd mae Leslie wedi gofyn, canon Leslie, fyddwn ni sôn heddiw am y sêl pen bwrdd bydd yn cymryd lle dydd Sadwrn nesaf. Dwi'n meddwl na o 10 tan 3, mae yna bosteri yn rhywle dwi'n deall, ond mae hwnnw'n digwydd dydd Sadwrn nesaf. A wedyn, wrth gwrs, mae yna restr o bobl i weddio dros dynt fel arfer, os fyddwch chi'n cofio yr holl bobl yna yn eich gweddia yn yr wythnos hefyd, so hynna'n yn gret. Ac felly mae yna 2 set o ostigion priodas i'w cyhoeddi heddiw. Ac felly gyntaf, rwy'n ostigion priodas rhwng James Alexander Neil Coleman o Blwydd Brodeiniol ac Abigail Elizabeth Duckett hefyd o Blwydd Brodeiniol.
Os gwyr neb ohonoch am achos neu rwystyr cyfiawn fel na ddylid cysylltu'r ddeudyn hyn yn hyd mewn glan briodas, mynegwch hynny. Dyma'r trydydd tro y gyfynir hyn. Rwyf hefyd yn cyhoeddi gwastegion priodas rhwng Elin Taylor o Blwydd Brodeiniol a Dylan Madden, hefyd o Blwydd Brodeiniol. Os gwyr neb ohonoch am achos neu rwystyr cyfiawn, fel na ddylid cysylltu'r ddeudyn hyn yn hyd mewn glan briodas, mynegwch hynny. Dyma'r tro cyntaf y gofynir hyn. Ydy bopeth byw oliannu'r ardal.
yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Halleluia, atgyfodol Crist. Atgyfodol y wir. Halleluia. Bydde di bopeth byw, foliannu'r arglwydd. Gan gynnull i ddathlu'r Cymun Bendigaid gogoniant i Dduw, yn baratôn gan gyffesu ein pechodau. Ni sydd angen gras dolurus, iachais Duw i'n gwneud yn gyfan. Ni sydd angen cariad dadlennol, darbwyllol Dduw i buro ein anghyfiawnder. Ni sydd angen bresenoldeb bywiol, gwaredol Duw i drigo ynom a'n rhyddhau. Dad Nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom. Mae ddeia un i'r cwbl a'i chneibio, ac arwain ni yn ei ffordd nerf, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wiredifeiriol, a dy garhaw wrthych, a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddïwn. Dad holl alluog, rhoddais dy unig fab i farw dros ein pechodau ac i gyfodi drychefn i'n cyfiawnhau. Caniatáu ni fwrw ymaith surdoes, malais a drygioni mwyn i ni dy wasanaethu'n wastadol mewn purdeb bywyd a gwirionedd. Trwy heiddiannau dy fab Iesu Grist ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen.
darlleniad o actau'r apostolion. Nawr, wedi dod ar apostolion yno, gwnaethant iddynt hwy sefyll ger bron y Sanhedrin. Holodd ar chyffeiriad hwy a dweud, Rhesymwch chymyn pendant i chwi beidio dysgu yn yr enw hwn, a dyma chwi wedi llenwi Jerusalem a'ch dysgeidiaeth, a'ch bwriad yw rhoi bai arno ni am dywall gwaed y dyn hwn. Atebodd Pedr a'r apostolion. Rhaid i fyddhau i ddiw yn hytrach y dyfynion. Y mae Duw ein hynafiaid ni wedi cyfodi Iesu, yr hwn yr oedd y chwi wedi ei lofruddio trwy ei grogi ar bren. Hwn a ddyrchafodd Duw at ei law fe yn ben tywysog ac waredwr i roi difeirwch i Israel am y ddeiant pechodau. Ac rydym ni yn dystion o'r pethau hyn. Ni a'r ysbryd glân yr roddodd Duw i'r rhai sy'n ei fyddhau iddo. Clywhau'r bywyd i'n byd. Diolch am ôl i ddi. Yr arglwydd afo gyda chwi. A hefyd gyda chi. Randewch i fengil Crist yn ôl Sant Iowan. Gogoniant i ti o arglwydd. Bryd hynny, gyda'r nos ar y dydd cyntaf o'r hwnnw o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi eu cloi, lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofnir Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Nid oedd Thomas a elwyr Didymus un o'r 12 gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly, dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd, ond meddai ef wrthynt. Os na welaf ôl yr hwylion yn ei ddwylo, ac roedd fy mis yn ôl yr hwylion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos, roedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna, meddai wrth Thomas, estyn dy fus yma, edrych a fy nwylo. Estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys. A phaid a bod yn angredadyn, fydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i, rwy ti wedi credu. Gwyn ei byd, y rhai a gredodd heb iddynt weld. Roedd llawer o arwyddion eraill yn wir, a naeth Iesu yngwydd ei ddisgyblion.
nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn, ond y mae'r rhain wedi eu cofnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Dyma efengyl yr arglwydd. Moddiant i ti, o Grist. Tad a'r mab a'r ysbryd glân. Amen. Mae chwarae cuddio a ceisio gyda phlant ifanc yn ddifyr. Oherwydd pan maen nhw'n ifanc iawn, ni allant ddeall y cysyniad o gael ei gweld gan rhywun nad ydyn nhw'n gallu ei weld. Mae hyn yn arwain at eiliadau doniol o blant yn cuddio mewn golwg plaen, oherwydd ei bod yn meddwl, os na fedrwn eich gweld chi, ni fedrwch ei gweld nhw. Felly, os ydyn nhw'n cau eu llygaid neu'n gochuddio eu hwyneb, gallant gredu ei bod wedi diflannu. Yn ei meddwl, mae gweld a chael ei gweld wedi cysylltu'n agos. Ond tua 2 neu 4 oed, wrth i synwyr o hunan a ddechrau datblygu, mae plant yn dechrau sylweddoli bod pobl eraill yn medru ei gweld, hyd yn oed pan nad ydyn nhw'n edrych arnyn nhw. Mae'n ymddangos i mi ein bod ni yn yr efengyl heddiw wedi dod i uchafbwynt bobl sy'n ceisio cuddio rhag golwg Duw trwy osod rwystrau rhyngddyn nhw a Duw. O adda ac Efa a geisiodd guddio rhag Duw yng Ngardd Edan, i Jona a rhedodd rhag Duw yn dod i ben yn bol pysgodyn. Yn y Testament Newydd, ceisiodd yr arweinwyr crefyddol pwerus guddio rhag Duw trwy wadu Iesu. Ceisio ei ddal gyda'i weithredoedd ei hun, gan dynnu sylw at ei dorri cyfraith trwy wella ar y saboth. Pam nad oedd hyn yn gweithio, fe wnaethon nhw droi at osod y rwystyr terfynol rhwng Duw a nhw eu hunan trwy ladd Iesu a'r groes, gan drwanu ei ochr, ac yna cafodd ei guddio o'i golwg mewn bedd caeedig. Ond nid oedd hyd yn oed marwolaeth a chladdu yn rhwyster i Dduw. A dyma Iesu heddiw yn ymddangos i'r disgyblion. Efallai nad yw'r disgyblion yn ceisio cuddio rhag Duw heddiw, ond mae ei ofyn yn creu rhwyster i Dduw. Maen nhw'n aros yn ystafell uchaf hon, wedi cloi i ffwrdd o ganlyniadau gweithredoedd Duw. Ddim yn siŵr beth i wneud nesaf. Ond nad ydyn nhw gallu gweld Duw, a yw hynny'n golygu nad yw Duw yno. Dwi wedi clywed cymaint o bobl yn dweud wrthaf na allent ddod i'r eglwys, neu nad ydyn nhw'n deilwng o Dduw oherwydd rhywbeth maen nhw wedi wneud neu heb ei wneud. Maen nhw'n sefyll ar y tu allan i'r gymuned ffydd, oherwydd rwystyr y maent wedi ei greu, ac yn meddwl na all Duw ei gweld nhw. Da ni i gyd yn wneud mewn un ffordd neu'r llall, gan adeiladu rwystrau ein hunan i Dduw, euogrwydd, ychwylydd, dicter, anghrediniaeth, balchder a galar. Dyma dim ond rhai o rwystrau rydyn ni'n credu sy'n ein gwahanu ni oddi wrth Dduw.
Ond fel y gwelwn heddiw, nid oes unrhyw rhwyster na all Duw ei oresgyn wrth i Iesu ymddangos yn ystafell dan glo. Weithiau, rydyn ni'n credu a gallwn adeiladu rhwystrau o amgylch Duw, fel pe baim yn trapio Duw mewn bocs, dim ond i gael mynediad pan fyddwn ei eisiau neu ei angen. Fedrwn ni ei guddio mewn waliau eglwys, neu ei gadw i ddim ond dydd Sul, a gobeithio na fydd yn ei gweld ni y tu allan i hynny. Rydym yn esgus nad oes gan Dduw unrhyw beth i'w wneud â gwleidyddiaeth, dim byd i'w wneud â bywyd bob dydd. Ond, fel yr ydym wedi gweld trwy ein stori Pasg, ni all Duw hyd yn oed gael ei gynnwys gan farwolaeth. Felly, bydd ein hymdrechion i gyfyngu ar Dduw i'w guddio i ffwrdd bob amser yn ofer. Mae Duw yn ein gweld pa bynnag rwystyr rydyn ni'n ceisio ei greu. Mae ysbryd Duw, fel y gwynt, yn treiddio trwy graciau ei hamddiffynfeydd, yn cerdded i mewn i'r stafelloedd dan glo rydyn ni'n cuddio ynddynt, ac yn chwalu'r holl rwystrau rydyn ni'n credu sy'n cadw Duw oddi wrthym ni, ac ni rhag Duw. Heddiw, rydyn yn diolch i Dduw am Thomas, oherwydd mae Thomas yn onest am y rwystrau y mae wedi ei greu. Mae'n dweud, na fydd yn credu, nes i fod yn gweld gyda llygaid ei hun. Am hynny, nid yw Iesu yn ei gyrryddu, nac yn ei adael. Mae'n dod ato, yn chwalu'r rwystrau ac yn gweld Thomas wyneb yn wyneb. Gall fod yn flinedig cynnal y rwystrau rhwng ni a Iesu. Mae cynnal yr eogrwydd, y cywilydd y dicter, yn cymryd egni ac yn ein disbyddu o obaith ac at ba ddiben. Mae Duw yn dal i'n gweld ni. Ystyddais ddwy a gwylio angladd y Pab Francis, dyn sanctaidd Duw, a wyddai ei anheilyngdod a naeth o siarad amdano yn aml iawn. Ond roedd hefyd yn gwybod am bŵer Duw i'n gweld ni, nid yn unig fel yr ydym ni nawr, ond fel yr oedd Duw yn bwriadu i ni fod. Roedd yn gwybod nad oedd ef ei hun yn berffaith, ond roedd hefyd yn gwybod na allwch guddio rhag Duw. Gwnaeth y wybodaeth honno iddo estyn allan at y tlawd a rhai sydd wedi hymylu, ac fe'i harweiniodd i'n hannog ni i beidio â creu rwystrau i Dduw, ond i estyn allan hefyd. Dywedodd unwaith, peidiwch â cheiddio eich law pan fyddwch chi wedi disgyn. Peidiwch â dweud wrtho, paid ag edrych arnaf, dwi wedi ochuddio amwd. Paid ag edrych arnaf, dwi heb obaith. Dim ond gadael iddo afael yn eich llaw, a chi ei law ef, ac yna bydd y cyfoeth hwnnw sydd y tu mewn i chi, sydd wedi ei ochuddio amwd, yr ydych wedi rhoi'r gorau iddi, ddechrau trwy'r obaith i ddwyn ffrwyth, ond bob amser yn dal llaw Iesu. Peidiwch â chuddio eich llaw pan fyddwch wedi cwympo, oherwydd yn union fel y gnaeth gyda Thomas, bydd Iesu yn cymryd eich llaw ac yn adfer eich ffydd a'ch gobaith trwy gariad. Yn union fel plentyn, cyn iddyn nhw wybod yn well, yn cuddio rhag Duw, mor effeithiol a ni yn syml yn cael ein llygaid. Mae Duw yn dal i'n gweld ni, ac yn y gweld hwnnw,
yn ein hadnabod ac yn ein caru. A diolch byth am hynny. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Credwn yn un Duw, y tad a'r holl athro, gwneithurwr neb a deall, a phob beth weledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, ac yn hedwyd gan y tad cyn o'r holl bwysig. Duw o ddiw, llewych o lewych, wir ddiw o wir ddiw, wedi'i genhedlu, nid wedi'i neithir, yn un hanfod ar tad, a thrwy ddwer gnaed pob perth, ein mwyn ni ac ar ein iechyd, disgynodd o'r nefoedd, trwy nedd yr ysbryd glân, daeth yn gnawd o fai y forwyn, a fe gnaed yn ddyn. Fe groesowyd drosom dan Pontius Pilat, dioddefodd angau a fe clafwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau, ac ysgynodd i'r nef, ac y mae'n eistedd a ddeheilawr tad, a daw drechefn mewn gogoniant i fannu'r byw a'r meirw, ac ar ein deyrnas i bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd o'r bywyd, sy'n deillio o'r tad arna, ac yn hyd o'r tad arna, a gyda dylir ac ag hyd o'r dynebwyr, ac yn ymarferol drwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn i'n beddyw dermaddeiant pechodau, a disgwylium mat cyfodiad y meirw, a bywyd y bydd sydd i ddyfod. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddiwn ar Dduw. Dywedodd yr Iesu wrth Thomas, a am i ti fy ngweld i'r wyt ti wedi credu, gwyn y byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Dad holl alluog a roddais deunig fab i farw dros ein pechodau, ac i gyfodi ar y trydydd dydd i'n cyfiawnhau. Fe roi ni ddewrder i fod yn disgyblion da a llawn ffydd cadarn. Arglwydd yn dygaredd, bendithia Andrew ein hesgob ac archesog Cymru, a David esgob Enlli, ynghyd â'r holl offeiriad a diaconiaid yr esgobaeth, wrth iddynt arwain i dywasanaethu yn gywir a diwiol. Bendithia rhai sy'n cefnogi gwaith a gwasanaethau'r eglwys sanctaidd hon, y cor a'r arweinwyr cerddorol, gwirfoddolwyr y banc fwyd, camau bach a stiwardiau. Arglwydd yn dygaredd, Gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y gwledydd hynny sy'n dioddef rhyfel, dinistyr neu drallod, gan rhoi gobaith i'r bobloedd am heddwch a sefydlogrwydd. Arwain y llywodraethwyr ac ymgynghorwyr weld y wir gariad at heddwch. Arglwydd yn dygaredd, Gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n ddigartref, tlawd a newynog, ynghyd â rhai sy'n wael mewn poen, neu mewn angen oherwydd salwch meddwl. Rho gryfder iddynt wynebu unrhyw driniaeth sydd o'i blaen. Cofiwn am y rhai sy'n agos atom yn deulu, ffrindiau neu'n aelodau'r eglwys. Yn arbennig, John P. Jones, Mai Tucker, Maria Cyn, Eileen O'Leary, Margaret Saunders, John Watkin Jones, Nick Thomas, Cynthia Saunders Davies, Ruth Owen. Gweddiwn dros pawb sy'n gofalu drostynt, eu teuluoedd,
gweithiwr iechyd, gofalwyr, sefydliadau elusennol a'r gweithiwr cymdeithasol. Arglwydd ymdedigaredd. Gweddiwn dros y rhai fydd farw yn ddiweddar. Roger Harcourt, Pab Francis, Eric. Gorffwys tragwyddol dy roeddynt o arglwydd. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. Yn olaf, gofynnwn am fendith ar ein cartrefi dros ein perthnasau a cyfeillion a phawb ag arwn. Da Drygarog. Derbyn y gwreiddiau, mwyn dyfal, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Daeth y Crist atgyfodedig a sefyll ymhlith ei ddisgyblion a dweud, tangnefedd i chwi. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Tangnefedd yr arglwydd efo gyda chwi bob amser. A hefyd gyda thi, rhannon arwydd o dangnefedd.
Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwyn hwn, i ddilyn y siampl Crist, ac i ddyrchal i'w orchymyn. Yr arglwydd efo gyda chwi. A hefyd gyda fi. Dyrchefwch eich calonnau. Yr ydym yn edrychafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn, rhoi i diolch yn clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl a lluog a bythfiwiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Oherwydd yn ei fuddugoliaeth dros angau, gwawriodd oes newydd, daeth teyrnasiad hir pechod i ben, adnewyddu'r byd drylliedig ac iachau'r ni drychefn. Felly, gyda llyr angylion a holl gwmpeinir nedd, cyhoeddwn o goniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol ddiw, crewr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni ar dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno, a syrthio'n brin o llogoniant. Rhoddwn diolch i ti, am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe'i hildiais di farwolaeth fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodiodd i wrth y meirw, fel y boi ni fyw yn ddoef a cyntau yn omninau. Sancteiddia a ddysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff, a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Yn os y brydychwyd ef, cymerodd bara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i roi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltir drosoch, a thros lawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro ar y bochef, cof amdanaf. Cyhoeddwn dirgeledd y ffydd, bufar Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn ogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni, o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist, dy fab, gan gyhoeddi farwolaeth fuddugoliaethus, a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Gweddiwn trodynt a bras a ffendydd neddol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint i'r gydag ef ynddoef, yn undod yr ysbryd glân, eiddo ti Dad holl a lluog, yw pob anrhydydd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen.
Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddiwn anhyderus. Ein tad, a hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiad y enw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel maddau ni ein dyledwyr, ac na charwai ni brofodigaeth, aeth y gwared ni'r rhag drwg, cansyddo ti o'r dermas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ni'n ein llawer, un corff ydym, gan fod holl yn rhannu'r un bara. Halleluia, Crist ein Pasg a berthwyd droson ni. Felly gadewch i ni gadw'r ŵr.
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslond i wedd. Ei gariad sy'n dragywyn. Arglwydd yw ein tad. Trwy ein gwaredwr Iesu Grist, rwyt wedi sicrhau bywyd trygwyddol i'r blant, a'n gwneud yn un ag ef mewn bedydd. Gwared ni rhag marwolaeth pechod. A chyfoda ni fywyd newydd yn dy gariad. Yng nghymdeithas yr ysbryd glân, trwy ras Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yr arglwydd afo gyda chwi. A hefyd gyda chi. Bydded i ddiw'r tad y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw, trwy ei ogoniant eich cryfhau i rodio gyda gef yn ei fywyd atgyfodedig, a bendith Duw holl a lleog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r arglwydd. Halleluia, halleluia. Yn enw Crist, halleluia, halleluia.